Cong-Mengh Waac. 25 zaang. Tipv deix Saa^lo^morn nyei cong-mengh waac. Yiem naaiv mingh yaac benx Saa^lo^morn nyei cong-mengh waac, dongh Yu^ndaa Hungh, He^se^ki^yaa, nyei mienh ceu daaih. Zorqv sic gem jienv benx Tin-Hungh nyei njang-laangc, mv baac hungh diex nyei njang-laangc se ninh zorqv sic zaah cuotv daaih. Lungh ndongc haaix hlang, ndau ndongc haaix ndo, hungh diex nyei hnyouv yaac hnangv wuov nor, zaah maiv toux. Zorqv cuotv nyaanh nqaiv, nyaanh zaangc ziouc duqv nyaanh daav cuotv ga'naaiv. Zorqv nqoi yiem hungh diex nyei nza'hmien nyei orqv mienh, ninh nyei hungh weic ziouc bangc baengh fim nyei jauv liepc gorn-ndoqv wuonv. Yiem hungh diex nyei nza'hmien maiv dungx taaih ganh hlo fai souv jienv zoux hlo nyei mienh nyei dorngx, weic zuqc maaih mienh gorngv faaux naaiv oc. Se gauh longx dorng jienv zoux hlo nyei mienh zuqc mienh heuc meih tuix njiec. Meih nyei m'zing buatc nyei, maiv dungx siepv-siepv nyei dorh mingh wuov sic dorngh. Nziex maaih ganh nyei juangc laangz mienh daaih bun meih zuqc nyaiv. Setv mueiz meih hnangv haaix nor zoux, se gorngv meih caux dauh juangc laangz mienh nzaeng, oix zuqc caux ninh mbenc sung, yaac maiv dungx dorh ninh gem jienv nyei sic mingh gorngv. Nziex muangx haiz nyei mienh bun meih zuqc nyaiv. Meih waaic nyei mengh dauh yaac maiv haih longx aqv. Gorngv yietc joux waac puix duqv horpc ziangh hoc, se hnangv norm longc jiem zoux daaih nyei biouv lorqc jienv nyaanh lorqc. Cong-mengh mienh kuinx mienh m'normh oix muangx nyei mienh, se hnangv jiem-buoz-ndoqv nzaeng fai zien jiem zoux daaih nyei siou-setv. Ziepc zuoqv nyei douc fienx mienh bun paaiv ninh wuov deix ziouv nyei hnyouv fingv, hnangv siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc maaih sorng tengx laangh. Mienh bungx waac-maux gorngv oix fungx zingh nyeic, mv baac maiv fungx, se hnangv maaih mbuonx maaih nziaaux, yaac maiv maaih mbiungc. Longc noic yuoqc duqv zoux hlo nyei mienh, gorngv waac suonc zungv haih bun ninh nyei hnyouv mau njiec. Se gorngv meih duqv mueiz-dorngh, oix zuqc nyanc hopv, nyanc camv jiex jaax nor, nziex haih lov cuotv. Meih oix zuqc lauh lauh mingh nzunc meih nyei juangc laangz mienh nyei biauv hnangv. Maiv zei aeqv, nziex meih bun ninh haih kouv, ninh ziouc nzorng meih aqv. Zoux jaav zorng-zengx hoic juangc laangz mienh wuov dauh, se hnangv mborqv jaax nyei ndiangx-ndonx, fai nzuqc ndaauv, fai forng-cang laic. Zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc, kaux maiv ziepc zuoqv nyei mienh, se hnangv nyaah nquaqv fai zaux waaic. Haaix dauh baaux nzung bun hnyouv mun hnyouv nzauh nyei mienh muangx, se hnangv juangv nyei hnoi jaiv luic, yaac hnangv zorqv wuom-sui dox njiec zuqc mun nyei dorngx. Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Se gorngv ninh jaang nqaatv, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. Ziouv yaac oix bun zingh nyeic meih. Baqv bung nyei nziaaux dorh mbiungc daaih. Mienh gorngv waac-huv yaac cuoqv mienh qiex jiez. Yiem biauv-ngorh gu'nguaaic nyei gorqv corc gauh longx caux zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn juangc biauv yiem. Maaih longx nyei fienx yiem go nyei deic-bung daaih, se hnangv jaang nqaatv nyei ziangh hoc hopv wuom-namx nor. Kuv mienh nyiemc suei bun orqv mienh, se hnangv njoqc nyei wuom-nyuonh fai laih-hlopv nyei wuom-zingv. Nyanc mueiz-dorngh camv se maiv yaauc. Lorz mienh taaih ganh yaac maiv benx. Mienh maiv haih gunv maiv duqv ganh, se hnangv mbaang waaic nyei zingh maiv maaih zingh laatc.